Kardong pini bertarji kya pini prime time news chanmang pinili imoni keron pi. Aprang si bertang ton pen cepajer midam dia aprang bertang kong pi arjik tha. KSA Dipu Head Branch ningkan pikap ke Choketalon. Asian Highway Lakai si National Highway Thongke Brasil Cap along Amrajan along Ihuma Truck Ahir Ingtang Rakpen Kachingkoy. Terajuri Medical Sub-Center Ingnam commanded. Karbirong sopi kesar ko arong maker pitia sing England kiso derajok se kechelang Japan CM tuliram rong hangapan kerap kecohang. Bertang kong piarjik dari pit putat bertang ton pen cepajer midam senang. KSA CEC Asahem along KSA Dipu Head Branch ningkan plikap kecok ketalon pon. Pini KSA Dipu Head Branch arta ningkan plikap kecok ketalon pon. Bangso ketalon along ada por pioneer ke baporpen lama pangjar pon. Dipu Head Branch maipum longgol singrong hang. Lapen ceratun bang dun maipu Edmarson kamsa alang litum pensi lama pangjar pon. Lapen cu KSA Dipu Head Branch keksina inkan pon lo. Lapang solong alo hisar poaman kan KSA CEC maipu bijoy pe. Lapen dun maipu merjeng pro. Lolitswar daro debating secretary lapen Pregjam Central Executive Committee atum cetong ron si insam jin pen pachun pon. Dipupen berdapang dakpon Edmarson Kramsa News 24 Karbiang Long. Bitung Rengthama constituency arlo Karbirong sopi lakai si kesar kro arong amekar bitia sing England tibia keso keculong logajok keso keculang Japan Karbiang Long Autonomous Council CM tuliram rong hangapan kerap kecohang. Karbirong sopi kro kesar arong amekar bida sing England keso det ajok se keculang Japan CM apan kerap kecohang. Bitung Rengthama constituency arlo Karbirong sopi kro kesar arong amekar bida sing England ningkan hini so se tanglo. Alang li kiso det abang chuamen bida sing England lapen akiso amen tuberculosis. Kiso kelong lok ajok aningkan sitami lapusi cecak nanglo atheki lapang so kiso kachelang jia phan sitami tangka mahakadure mate kawedet ajok Kemison Hospital along sitami chepon thekthedet lapen thangna tower site cholong thekthedet ajok penang an aduk donanglo. Pirthia long kachachar dunjia phan mekso hini takenang sotnai amek isia bangki chechar chedet ajok ajonar lota klolina songsi pirthi dudun bomlo lasiman ki do KCCM tuliram rong hangaphan kiso kachalang jia phan kirap kachohang dongka mukampen bertapang dakon digon ketirang News 24 Karbiang Long. Tejpur pentimapur ke dampom ihumatra ada por pahinir achitimapur malom amrajanalong kachingkoy. Ni paing koy rapho pai ni kan suri nira in koyani ada por pahinir achitimapur malom Asian Highway Lakai si National Highway Thongke Brasil Cap AH1 NH39 atua amrajanalong ihum transport markeroy ponatra kachingkoy chepar lepit anlo Tejpur pentimapur ke dampom transport truck kopai ke mekatewarabang thang thelang kusi pirta kirip dinahot pirta longdon Katewarabang amen Mofizul Haq lapen truck number AS09AC4428 Balipatar pen bertapang dakon Jotno Singh Bay News 24 Karbiang Long. West Karbiang Long Hamren constituency check R2 arong along medical sub-center nangkipi ke alona panchot pusit rada koi kipi. Karbiang Long along Hamren constituency aro check R2 arong along Derajuri medical sub-center nangkipi ke ingnam pamandet lapen alona pansi nangkipi chot pomapusi radatum medical EM konsing rong pi lapen medical atumapan karjuing tung pusi radatum nang pachini dun. Lapen lapu COVID-19 avura hositame medical kedam kebang kasiksa kedoko kajok doctors lapen nurse atum iroi pen nini anle dak medical along wang pen radatum apan keso nang kelang awar sai duason te mesenji pusit check R2 lapen derajuri aradatum training ripado lapen Hamren local MSC apan sitame asap so bak nang lang pidun priyason te mesenji pusi radatum nang pachini dun Jengka pen Samuel Timung cerap cetudun pen bertapang dakpon di kanto terang News 24 Karbiang Long.
bertala pansikang toniklo to mithakmi kardom.